Hei hi All India Radio aizawl ani chanchin thar a chhir tu silin sang puya India chon COVID-19 vaccine dose available cheza apetling leklek to a vaccine chaktaka pek ani theina na thok tu doctor nurse le midangte All India Radio chuan chinzana chibaya buk chewa heti rual hian ngai thatu te hrileng ala re lo wangin film khursun somzel turin kan ngen chewa vaccine lakim lo te po lakim thoi turin kan ngen chewa midang po la ve tura som turin kan ngen chewani Saku hun poilo thleng tura hian mai tom na vua midang hnai lo kudle mai ti fai te lo ngai poi mo zelang cheu COVID-19 kai hnoi hre du nei chon rampum huap helpline number bial pakhat pakhat pani pathum pakwa pasari pariat bial pali parukle pakhat bial pasari panga ba ka Mizoram tan pakhat bial pani te bek po thei rengani tuna chon chanchin tharlung a thak chun zomang tukina COVID-19 tin hun hre thar bera mi sang khat somni paretin an kai ti mu chu ani Tun thani somthuma tuirel assembly bial by election nei tur chu tummi pali te zinga inhnuk dok an omlo Vice President M Venkaiah Naidu an Arunachal Pradesh atlo chainain adodal chu Indian na takin adem Ramzalena champha voisam seri pangana lomna azadi ka amrit mahotsav kalme ka Department of Post chuan lomna chi sang akal pui tukina COVID-19 tin hun hria thar bera mi sang khat somni paretin an kai ti mu chu ani a sample test zong zat Sangriat somni panga zinga za som pani point paret pakhat an positive ani tundin hmuna shikai to zong za thi noi khat sang ko zare som paret ani a sing ko sanga zali som pani enkol daman ni to a enkol lai mek sing khat sangli somthum paruk omin mi zathum somseren thi pui to ani ZMC RT-PCR laboratory shikai zathum somni panga mu chhuani a thuna laboratory somruk panga an positive a rapid antigen test a shikai mu chua zaruk samthum pakhatan oma FIA a pasari positive mu chuan omani mishing sang khat zela COVID-19 shikai mu chui za ani a mi noi khat zela COVID-19 awanga na chan somthum pathum anga chut ani tun thani somthuma tuirel assembly bial by election nei tura party sang pali ayo te innu dona hun chuni min chonudar thum khan kharani a candidate tu ma innuk dok anomlo Puanto angin tuirel assembly bial by election nei tura hian killia tanga in bayani dona political party pali MNF INC ZPM le BJP te chon candidate an nei ani tuirel assembly bial in thlan that anga na chan hi bial to MLA pu Andrew H thangle na tun hnaya thi wangani a hen thlan kai hnoya hian nimin khan Mizoram Chief Electoral Officer Pupi Jawahar chuam NGO sang ayo te ko khomin in bo sena kalpui ani mek dan le Electoral roll atanga Tripura Transit Camp khosamek Blue Voter te ming pai chu chungchanga Election Commission of India nena anindor zel dan te ta langa CEO Mizoram Pupi Jawahar chuam Mizoram Electoral roll atanga Tripura Camp chengmek Blue Voter te ming pai chu turangen na NGO le political party sang atanga adon chu Election Commission of India nena thona ni to ti asoya ECI atangin channa ha mekani ati ECI nin thana puan to angin ECI guidelines zomin election department zone in than turatan in bot chaina akal pui mek zela borok mon nuaya in than fel fai ni an inge be sei thu soi ani Guwahati High Court additional judge atan Pimarli Vankung chu Guwahati High Court Chief Justice Sudhanshu Dhulia an rin omna thu tiam tirin nimin khan alaluta Pimarli Vankung himizom he chazinga High Court additional judge masaber ani laglu in khom hi Aizol Guwahati High Court ne ini in arwal hian mi pali advocate ka kheto sema Devashis Barua Arun Dev Chowdhury le judicial officer Malasri te Guwahati alaklu ani bokani Pimarli Vankung hi Mizoram Judicial Service atanga hetiang tin mun thleng thema saberani ba ka Mizo me chazinga High Court jatana ruat masak berani a mi puite chu dikna le rin omna ngaina zel tura adu thu soi ani Animal Husbandry and Veterinary Department Minister Dr. K. Bates Huachuan Kumin March tha a Vokpul Shri African Swine Fever mu chuana khuwa lungsen lungnei district atlo a Vokshrilenga wanga khotlang in harsa na sang to chungchanga khotlang hruai tu NGO le VC tenen anin koma khotlang hruai tu tenen anin komna hian lungsen wai me hol aneya Asian Veterinary Minister Dr. K. Bates Huachuan Mizoram mi puita na sarkarin machop ane te chaktaka bo azuya Kalan tu mek line be sei lo lama tangin harsana sang ron thlenga ma se heng kara hin malam panin ke an pen zel don ati Vokpul Shileng chungchanga lungsen mi puite din huna hria thiam pui thule zang domna pethei turin sarkar lai puya the top chuin an be mek zelani atia
HNVT Department sin chia danin lungsen khu ale chevela African Swine Fever Shileng awanga vok thi za chu zakwa somrukani a Dr. K be chu chuan vok bultran thatle chungchanga rampon atanga lak do du anom le to ti soim sarkarin ramme puitana thabe turangai to thina mithiam ten ahim to e anti huna chuan atulangin mi puita department point vok no tha chu allu theni ti soin vok voltu te sarkar hulonga chang turin angen ngalani social welfare department changtu ni bok Dr. Bechu chuan department kaltanga lungsena eglavia model residential school din turchungchanga land lease to central lamin VC pass te alorem ti lo wangim land revenue department a lekha akal meka ti felani huna napo tan thei thoi be se thu soi SEDP HNVT board vice chairman pusilal mon po MLA point thu cha soim he shileng hi vok vultem injirna atan mangtu le be donglova chakne petua ta na mangse te du thu soya sarkar thu pek zom thazelin engtikni emo chuan sa Mizoram ain tawdal nge be se thu soi Asian Elite Men and Women Boxing Championship sangni somni pakhata silver medal dongtu lalbot sei choi moina hun nimin khan Mizoram Boxing Association board sain aizal ka pa nei ani in khoma hian sports minister poroba romoi roi te chuan Mizoram sarkar in lompuina cheng noi nga pe ka tum thu soya lalbot sei alom pui thule chuan omati thu soin Mizoram le India te moi tu ani atia Mizoram sarkar le Mizomi puin an chuang ani ati lalbot sei hian kum sang ni panga tanga boxing khel tranin state level gold medal somni panga la to a Northeast level gold pakhat silver panhile bronze pathumala a national level gold pakhat silver pakhat le bronze pathuman ho chuak to ani World Police and Fire Games sangni som pako gold medal la a National Police Games sangni som pako gold medal la in kum sangni som hnia khan silver medal adong bok ani Mizoram State Healthcare Society Chief Executive Officer Dr. Biak Thansang chuan State Healthcare Scheme noya bil tang than rima se bil thelu to ten an hngei dona lau thona tura omlovati Dr. Biak Thansang chuan COVID-19 shileng awanga sarkar sum harsan awangin healthcare scheme a bil lut te an pechuak zungzung theilowa ma se bil la muloten an mu ngei theinan sarkarin amo phurna a hlen chuak nge donati Mizoram State Healthcare Scheme Policy man mek chu thakalta September atopa kumthar March tha thleng man turin injialu le hun hon le mek ani ti soin October ni som pakhat atanga bultanin December ni som thlenga injialu theidona tharuk chung man tur ni in BPL tan cheng somnga le APL tan cheng zanga injialu man lak ani ti asoi mi puite injiaklu tur somin mangtangkaya hun bi tiam pel ma nge ya injiaklu nge turin soma December ni som pakhat ma injiaklu te chu hemi ma October ni khat nulama damto ina anomani chuan an bil theivek don ti asoi bok Dr. Biak Thansang chun sarkar le puidu dan angin kum thara tang chuan Mizoram State Healthcare Scheme chu sarkar kum chiar angin policy khat kalpui ani to don ti asoya kum thar sangni somni pani April tha atanga akum le March sangni somni pathum thleng o turin to dona kum thar policy atana injelu hun chu February emo March tha emo hon ani abe se thu soi chanchin thar hi All India Radio Aizol changa puan ani Vice President M. Venkaiah Naidu an Arunachal Pradesh atlo China adawda chu India na takin dem sarkar te chu danin Arunachal Pradesh chu India rambung poimole lakran thelo ani atia tunhnaya Vice President Punaidu an Arunachal Pradesh atlo chungchanga China sarkar Foreign Ministry thu pong tuin angai mo thu soi chu changle tin Ministry of External Affairs thu pong tu Arindan Bagi chuan India ram shruai du te chu hun bithlia sa milin state dang ang boka Arunachal Pradesh si antlo thu soya India ram shruai tu in India ram state pakhat atlo lo ngai mo chu thubul bal nei lo le India mi puite hriat thiam lo na ni ati Ramzalena champha voisom sir panganalomna azadi ka amrit mahotsav kalme ka Department of Post son lomna chi sangsanga kalpuya heng zinga hian ramchunga namzia rang chanchin hluile pol sangsang kai hnoi stem siamte Ramzalena sual tu shed lar selo tam takte pola stem siamte la special cover za somnga chung siamte tela Fledly Day le National Postal Week atan Ramzalena sual tu miza pathum te tan special cover ramchung hun sangsanga ti chua ani bok Union Information and Broadcasting Minister Anurag Singh Thakur chuan kut puile hun bi ka te tol chung siam chu thomno in bel war turin mi puite asom puthakura nimin khan Uttar Pradesh sarkarin one district one product scheme noya tol chunga siam thomna phoso na laknawa bot sai atlo tumin he thuye soya ama nge point tol chunga siam chu hi aleve ngal ani Union Minister hian ni khachamin lakna hi atlo BJP shruai tu tenen in komin
assembly in than an ma chon tura thu poi mo chang chang an rel ani chanchin thar cher ti top na na tlang pui tukina covid-19 tin mun hriat thar bera mi sang kha somni paretin an kai ti mu chu ani tun tha ni som thuma tuirel assembly bial by election nei tur chu tum mi palite zinga in hnuk dok an omlo vice president M Venkaiah Naidu an Arunachal Pradesh atlo chainain ado dal chu Indian na takina dem ram zelen na champha voice som seri panganalom na azadi ka amrit mahotsav kalme ka department of post on lom na sang sanga kalpui chu ti zong chu chanchin thar kan pon thai chu ani